Pag-aag, grabe, mga kawaray. Maupay nga kulop, mga kawaray. May-ada kita good news para kanda Nanay Payag. An inihinimo, mga kawaray, nira Nanay na payag-payag didto ha uma. An, tara, mga kawaray, mag-unbox kita ngan abangan. Tara. Abangan niyo kun ano. Excited. So, tara, Nay. Nay, kadi, Nay. May-ada kay magpapa-unbox. Nay, kadi, Nay. Adi na kita, mga kawaray, ha sakob naton. An damo gud na salamat kan Ma'am Bill. Grabe, mga kawaray, di ak makapaniwala hini. Kay ini kasi naiha na ini niya na gusto, pero pakakakaon pa la niya. Ngan, an aton kuya, di ba, nanunumdom kamo, nag-install kita han aton solar. So, usa gihap ito hiya nag-sponsor kanda Nanay, aw, kanda akon kuya solar. So, an akon kuya naman nakuanan naman hin solar, dili, Nay. Natauran na kay may-ada usa na nag-sponsor hin solar. So, adi ngay-an, ikakad akon kuan plano, since didto an payag na ginhinimo nira Nanay, waray pa solar. Nga nira akon kuya, natauran ta naman hin duha na solar gihap. So, ikakadto naton ni kanda Nanay para hira Nanay didto, madiri magsisisirom. Anay. Wow! Grabe, mahusay. Wow, grabe, duha pa gud. Hala, mga kawaray. Wow! May maliit man didi. Grabe, thank you, Lord, in the blessing. May maliit. Wow. Wow, dagko na. Wow. Wow, grabe, mga kawaray, dagko hiya na panel. Man. Wow. Ang 1,000 watts na ito. Di ak makapaniwala, mga kawaray. May-ada na kita suga uma. May-ada ni Nanay, may-ada na hira suga didto uma, magpaparawan an ira payag didto. Wow, thank you talaga, Lord, din na mga blessing na naabot ha amon, di ak makapaniwala hini. Grabe. Singpa. Na, yadi, buksi daw. Buksi. Oh, malipay ako na nagbubukas si Nanay. Oh, hulo! Ay, oo. Hulo! Grabe, nakarida ako. Try ta daw. Sugad hinit kanda im dada. Excited ako. Oh, sugad hinit kanda im dada. Hulo, excited ako, mga kawaray. Dada. Ay, salamat. Thank you, Lord. Sobra ka, Nanay, kalipay, mga kawaray. Inkukulba ko, mga kawaray. Inkukulba. Tinuod ba ini? Ay, nini, may remote. May remote ada ini, Nay. Ayun, may remote. Balik na daw din daw. Ay, salamat. Grabe din. Salamat. May-ada na kami. Ay, may battery. May suga na kami. Ay, oo, di battery, mga kawaray. Oo, thank you talaga, Lord. Thank you an tawo na nag-sponsor gihap hini, mga kawaray. Grabe, di ak makapaniwala. Kan Ma'am Bill. Grabe. Hulo. Napapamamalas ako, mga kawaray. Dara tak kukulba ako kay first time ko maka-unbox. Ba, masing na first time. First time ko makakuha, mga kawaray, makag-unbox hin sugad ba ini na kadako ba na kuan. Grabe, mamahal ini ha, tinuod la, mga kawaray. Hala! Hala! Wow! Grabe, mga kawaray. Thank you talaga, Lord. Thank you. May-ada na. Agi, malingaw man ha ulo. Ay, pagkurap-kurapa. Grabe, di ak makapaniwala. May-ada na hira Nanay, diri na hira Nanay magdudulom, diri na hira magpipinalit hin petrolyo didto nira hinihinimo na balay. Ayaw, anay, anay la. Ana, diri la usa, mga kawaray, duha pa gud. Grabe, bagay nira Nanay street light didto na. Malalamragi na. Oh, thank you, Lord. Thank you talaga, Lord. Di ak makapaniwala. Ano liwat ini? Oh, grabe ka, Lord. Hala! Solar. Ano to, Nay? Solar. Paano ini? Amo ito. Ay! Suga. Hala! Na-charge ngani. Di na ano? Di USB? Mano, ho, nakakuan kasi ha light. Ako, ana siya na lang. Wow! Hala, mga kawaray. Grabe. Solar gihap hiya, mga kawaray. Lord. Tinuod talaga. Tinuod hiya, mga kawaray. Tinuod. Ay, salamat, may-ada na ka. Hala. As in, mga kawaray, bagan emergency light hiya. Dinhi ito, adto. Oh, grabe, mga kawaray. Brown out. Brown out. Di ak makapaniwala. Thank you talaga, Ma'am Bel. Diri ak na makapaniwala hini. Grabe. Kumanhi pa hiya ako, an para live kita ako. Di ak makapaniwala. Dinhi, dinhi, igkuan. Gin-meet up la niya. Grabe, mga kawaray, tinuod. Okay. Okay. Hala. Di na gihap magdudulom dinhi pag brown out. Tapos adi na duha didto kanda Nanay balay na duha. Tapos kanda kuya, may-ada naman, an akon kuya man, may-ada naman hira na, na-installan ta naman hin suga sa diri na problema. Para na la ini kanda Nanay ha Huron, para diri magsisirom la didto. Nay, pamamala si Nanay kay diri makapaniwala, mga kawaray, na mga blessing. Grabe. Oh, grabe ka, Lord. Thank you, Lord. Ngan diri la ito an mga kawaray. Sulit na dirak. Okay. Dirak, iba talaga hi Lord. Wow! Wow, grabe, mga kawaray. May-ada pa hiya pa-snack kanda Nanay. Di man, mga kawaray, an bibingka. Wow. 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 Praise God. Grabe. Ay, oh. Grabe, Lord. Grabe ka talaga, Lord, ha amon. Bisan kami nagproblemado han agi hin kuan namon basyo, waray mo kami pasagdi. Grabe. Di ak ini makapaniwala na mga blessing. First time na ako makasugad hini. Iba talaga an Ginoo. Grabe. Ano ini? Nakatulala ka na ni Nanay, mga kawaray, diri makapaniwala. Damo gud na salamat, Ma'am Vil. Han imo family, labi, ha imo gihap, ma'am. Damo gud na salamat. Di kami nag-expect hin sugad hini nga mga butang. Grabe. Agi, waray na ak mayakan gud. Duro-duro tak pagpapasalamat. Ngan abangan niyo, mga kawaray, aton ini ig-install didto, o may-ada kita ni part 2 hin aton vlog. Damo, damo gud na salamat han mga tawo na natapod it akon vlog. Damo gud na salamat han mga tawo na nagmo-motivate ha akon para magpadayon it akon vlog. Han, grabe, di ak makapaniwala. Puro grabe na la, mga kawaray. Tinuod an Ginoo. Di, okay. Talaga, damo gud na salamat, mga kawaray, han iyo padayon na suporta tungod ha iyo. Kan Ma'am Vil, damo-damo gud na salamat. An damo nga salamat, mga kawaray. Always God bless. Bye-bye.